Soras, Shalom. Las roha pajupak kita musyak kadoga di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Toba. Dupak so tatangiho syak kata itu hata perjulu martangiang mahita. Hupuji hani ho ali di bata amanami perdenggan basa natotong mga ramoti mga lehong ngulu hosaha ngulua di hami. Jupak tikina Tuhan naing tangihonon nami siak katam perrohai mahami marhiti todim pergugui kami oleh Tuhan asa unak kolan na manangiho kami alay ikon ulahonon nami di bagasan ngulu ari-ari asiroham di bagasan anak Yesus Kristus. Amen. Diamuna ali akka dongan saha porsiaw di bagasan guar itu hata Yesus Kristus. Ia si pahusor-husoro ni rohata di bagasan tikior dibuat siya buku wasiat kekal na marodolan dak pola manggar manang bangga. Sian hata na itu hata tersurat di buku Pesalme 30 jala pamusatan misi pahusor-husorota imasian ayat 5 nama dok sai pabotohom matuau alija huba ajal kusugut dohok suha-suha ni ariariku nautihi asa kuboto nagalido au HP dangbui persoon akadongan pabua toropado parupuan mekel suping hatiha diupa manang dilehon hadiah bunga nauli alay ingotot tado haulion ni bungai yang manahani saliling-liling na holan ito nga piga-piga ari sa jupe nunga habis haulion nay jala bunga na dimulana tung manay roha ipi gabi malos do jala mate somal na bakol do roha ni toropat jol mamardingot hamatian lumubi hamatian ni dirina sa diri ito tahe ala marasing do yang Raja Daud na di bagasat tanyang naon garyada marpanukud di bana adiga ma ro ajalna manang ari hama matena di bagasan habisuhonna di boto Raja Daud do uluna di purtibion holan parsatokinan do jala dia tusi dirina holan perdagang do di tanoon nakpe ibana sahalak raja halak na di parhu raja biha-biari jala di hari kotor rayakna alay di ibana sudinay nahato malos jala salpugo dang olo Raja Daud manganggarhon harajaon nay sabalik na di boto ibana do hagaleo doho sibar-sibar ni parnguluon songo jolma di portibi na mangilason jopok donguluon nangpe hita boy mangerbang uli songo bunga-bunga nauli bisa ada partikian alay dak saja liling muse malos do hitaon jadi ahamana boy pangasa honoton manang anggar honoton sialani ulahom mana marguna di bagasan ngulu parsatokinanon unang marisuang tiki na nilehon ni debata alay menjadi pasu-pasu maho tukhalak na asing di nguluon asa ditiki mula tu bagas ni amatta na di Banua Gijang gabi diingot hitabi sitidangi ni Kristus na pasangapon guarna martangiang mahita macay ulial li Tuhan hatam ditikyo pengotok kami jopo dungulu nami dangadok siang karhonon nami alay tung jepe pengulu nami pargugoy mahami mangulak kaulaw natamana marguna li Tuhan dakolat diri nami alay doho tok kadongan na kumaliyang asi marohama li Tuhan ay pargugoy mahami ibagasat to dini
Amen. So ngoni majolo pertanyaan tadi tikyo nak kadongan alay so tung lupa hamu ate like, subscribe, buimu se tasagi hobi matuaka dongan na tatad dadope. Markite nunga parsidoho tamak kadongan atau hasum berita na uli rap doho ikabi tu lihat portibion. Saya dipasu-pasu tuhatai mahita.